Рэабілітацыя дзяцей з ДЦП праз настольны тэніс. Менавіта гэтую тэму абрала аўтар праекта Яна Кармаш. Ідэю не прыйшлося, як гаворыцца, браць са столі. Ужо некалькі гадоў у Брэсце функцыянуе група па настольным тэнісе для людзей з парушэннямі апорна-рухальнага апарата. Галоўная задача праекта — звярнуць увагу на работу інвасекцыі і паказаць яе станоўчыя вынікі. Мне бы очень хотелось, чтобы наша работа, работа моего тренера послужила стимулом для других тренеров. Многие боятся работать с такими людьми, с такими детьми. А они очень открытые дети, они невероятно старательные. Они в силу, может быть, ограничений в физическом плане, они целиком и полностью отдаются тому делу, которым они занимаются. Ідэя аказалася рацыянальнай і прынесла гран-пры і грашовую ўзнагароду ў 10 тысяч беларускіх рублёў. На атрыманыя сродкі было набыта новае абсталяванне і інвентар для дзяцей. Самым буйным і доўгачаканым набыццём сталі два новыя роботы-трэнажоры, якія дзецям прыйшліся даспадобы. Этот подарок очень хорош для нас всех, из-за того, что мы будем заниматься теннисом и учиться заниматься. И скоро будем ездить на соревнования. Помимо этого мы приобрели еще приставку к роботу, игровую приставку, что детям очень интересно. Они сейчас соревнуются и друг с другом, и с роботом, даже не умея играть в настольный теннис еще, а просто перебивая какие-то простейшие упражнения, они могут уже соревноваться, почувствовать дух борьбы какой-то, соревновательный все. Это, конечно, очень. Игра, она есть игра. Карысць настольнага тэніса, да і ўсяго спорту ў цэлым у рэабілітацыі дзяцей з інваліднасцю цалкам даказаная. Да прыкладу, маленькая Ева, калі толькі пачынала займацца тэнісам, не магла зрабіць і кроку. Праз некаторы час дзяўчынка пачала самастойна хадзіць. Есть эффект. И не только в ходьбе, у нас улучшилась моторика рук. Мы стали даже лучше писать благодаря теннису. Оборудование тоже нам очень помогло, потому что тренер не может одновременно со всеми детьми заниматься так. Ставит роботов, где-то он, где-то роботы с детьми занимаются. Набытае новае абсталяванне павялічыць магчымасці кожнага дзіцяці ў больш кароткія тэрміны асвоіць навыкі гульні і атрымаць рэабілітацыю праз настольны тэніс у поўным аб'ёме. Цяпер рэабілітацыйны працэс стане больш эфектыўным. Анастасія Кудзіч, Тацяна Ігнатавец, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».